Kedekatan kita dengan Rasulullah itu melalui hubungan kerohanian, keimanan, rindu dan sayangnya kita kepada beliau. Kata pepatah mengatakan, jauh di mata, dekat di hati. Mungkin seorang tua itu anaknya pergi ke luar negeri untuk belajar, matanya tidak kelihatan, tapi senantiasa hati anaknya itu diingati dalam hatinya. Rasulullah itu jauh di mata pada zaman, tapi namanya di dalam hati mesti dekat. Kalau kita boleh kata jauh di mata, dekat di hati kepada orang-orang kita sayang di dunia ini, tak ada mana-mana makhluk la di langit wala di bumi yang lebih sayang kepada kita lebih daripada sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang direkodkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim. Laqad ja'akum, datang kepada kamu rasul, yang datang rasulnya, yang kita yang perlu itu siapa? Kita perlu rasul atau rasul perlu kepada kita? Yang perlu kita kepada Rasul, ingin dengar nasihatnya, ingin dengar hadisnya, ingin mendengar petunjuknya. Ini yang datang justru yang kita perlu kepada dia, yang sepatutnya kita datang, ini beliau yang datang. Dengan risalahnya, dengan Qur'annya, dengan semangatnya, dengan nasihatnya, dengan dakwahnya, siang malamnya mendoakan, mengatakan kepada Siti Aisyah, Allahumma firli Aisyah, ma qaddamat wa ma akharat, wa ma asyarat wa ma alanat. Ya Allah, ampunkan doa Aisyah, yang besar dan yang kecil, yang nampak yang tidak nampak, semua ampunkan dosanya Aisyah. Gembira Siti Aisyah. Kata Nabi, asarurti ya Aisyah, kamu gembirakah wahai Aisyah dengan doa tadi? Katanya, ya Rasulullah, bagaimana tidak gembira, engkau doakan aku dengan doa yang begitu istimewa. Kata baginda Rasulullah, itu doa aku untuk umat aku setiap malam. Tidak pernah lupa beliau. Di masa hidupnya sentiasa mendoakan, bukan hanya di hidup zamannya, tapi setelahnya pun juga. Ini dekatnya Nabi kepada umatnya. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi assalam. Tidak ada orang yang mengucapkan salam kepada saya, kata baginda Rasulullah, melainkan Allah akan mengembalikan ruh saya, ini memperdengarkan salamnya orang itu, untuk saya jawab salamnya orang yang bersalam kepada saya. Beliau berkata demikian. Ya, kita punya telinga tidak mendengar, mudah-mudahan dianugerahkan telinga ini boleh dengar. Kalau sebagian orang dianugerahkan oleh Allah boleh mendengar, kalau Allah mau kasih siapa boleh larang? Hanya kita percaya atau tidak, hanya kita yakin atau tidak, hanya kita mahu atau tidak. Cuma kalau telinga ini mahu mendengar, janganlah digunakan telinga untuk hal yang tidak baik. Jangan digunakan untuk mendengarkan umpatan orang, gosip orang. Gunakan telinga ini mendengarkan hadisnya Nabi, Quran yang dibawa oleh Nabi, nasihat yang diajarkan oleh Nabi. Barulah pintu untuk masuk ke dalam hati melalui telinga ini bersih. Hada dekatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya. Beliau mendengar setiap salawat dan salam daripada umatnya. Bahkan dalam riwayat ada malaikat khusus yang mencatat nama orang-orang bersalam kepada baginda Rasulullah. Diberitahukan, ya Rasulullah, fulan bin fulan mengucapkan salam kepada engkau. Alangkah beruntungnya nama orang, hadirin hadirat yang hadir di sini, namanya disebut oleh malaikat di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.